Birbirlerinden çok farklı sezonlar, bambaşka performanslar. İyi halini bilenler için kötü hali daha da sinir bozucu olan bir futbolcu. Bakalım kepengini kapatıp futbol oynamaya kaçtığı günlerden 2000'li yıllara damga vurmaya uzanan bir hikaye. Selçuk İnan. 1985 yılının 10 Şubat'ında dünyaya geldi Selçuk. Ailenin tek erkek evladı olduğu için onun hayatı ebeveynleri tarafından çoktan çizilmiş. Babasının sahibi olduğu marketin başına geçecek veliaht gözüyle bakılıyordu ona. Ama Selçuk büyüdükçe hayalleri de büyüyordu. Aklında sadece futbolcu olmak vardı. Hayali aşık olduğu bu oyunun adı en çok konuşulan parçalarından biri olmaktı. Bunun için ilk adımı 10 yaşında doğduğu mahallenin takımı Karahatspor'un seçmelerine katılarak attı. Henüz 10 yaşındayken antrenmanlarının üstüne ekstra frikik çalışmaları koyuyordu kendine. Onun 10 yaşındaki bu azmi bizlere seneler sonra Selçuk geliyor, gol da geliyor cümlesini ritüel haline getirmemizi sağlayacaktı. Ailesinin tüm karşı çıkmalarına rağmen hocası Recep Altun bir şekilde Çanakkale'ye götürüyor Selçuk'u. Selçuk İnan üstün oyun görüşü ve kusursuza yakın tekniğiyle kabul ettiriyor kendini hemen. İşler çok yolunda görünürken çok fazla sıkıntı yaşıyor Selçuk. Henüz 14 yaşında ailesinden kopan ve bambaşka bir şehirde yapayalnız yaşamaya başlayan bir çocuğun yaşayacağı sıkıntıları en üst perdeden yaşıyor. İdolu Zidane'ın videolarını izleyerek ve futbol topuna daha büyük hevesle sarılarak tutunuyor o dönemde hayata. 17 yaşında çıkıyor ilk profesyonel maçına. Dolu dolu geçirdiği 4 sezonun ardından artık büyük adımı atma zamanı geliyordu onun için. Efsanesi olacağı Galatasaray'dan da teklif almasına rağmen dönemin genç futbolcularından gözde takımı Ersun Yanal'ın Manisaspor'u seçiyor Selçuk'u. 2006-2007 sezonunda formayı tam anlamıyla kapan Selçuk, Manisaspor'la ilk sezonunda kümede kalabilse de ikinci sezonunda düşmekten kurtulamıyordu. Takımı düşse de onun performansı göz ardı edilemeyecek düzeydeydi ve bu 2 sezonluk istikrarlı oyun onu büyük takımların listesine girmesini sağlayacaktı. İlk defa kendisi için bonservis ödenecek olan Selçuk için artık bambaşka bir meydan okuma zamanıydı. Artık yeni hedefi takımıyla ligde kalmak değil, şampiyon olmaktı. 2 milyon euro karşılığında Karadeniz'in yolunu tuttu Selçuk. Kabul edilmenin zor, hatanın affının çok daha zor olduğu bir camianın içerisindeydi artık. Trabzonspor. Ayakları hiç olmadığı kadar yere basmalı, sahada hiç koşmadığı kadar koşmalıydı. Onun Trabzonspor kariyerini tam ortadan ikiye ayırmak gerekiyor aslında. Burak Yılmaz'dan önceki 1,5 sezon ve Burak'ın Trabzonspor'a katılmasının ardından geçen 1,5 sezon. Burak Yılmaz'ın 2009-2010 sezonunun Ocak ayında takıma katılmasıyla Türk futboluna uzun süre damga vuracakları birlikteliği sağlamışlardı. Bu ikilinin yüksek performansı şampiyonluk yarışının tam ortasında rol almalarını sağlayacaktı. Burak bahsi geçen sezonda 24 gole direkt etki ederken Selçuk ise 2 gol 14 asist ile bitiriyordu sezonu. Selçuk'un 3 yıllık kontratı sona ermiş, başta İstanbul takımları olmak üzere birçok kulüpten Selçuk'a teklifler yağmaya başlamıştı. Trabzonspor sözleşme uzatmak için çaba gösterse de Selçuk için artık tuttuğu takımın formasını terletme zamanı gelmişti. Selçuk, yıkık dökük bir binanın yeniden inşa edilmesinde kullanılan en önemli parçalardan biri olarak dahil olmuştu yeni takımına. Galatasaray bir önceki sezonu 8. sırada bitirmiş, bir önceki sezondan kalan her şeyi sil baştan yenilemek için kollarını sıvamıştı. Henüz Mayıs ayı bitmeden imzaladı Selçuk Galatasaray'la sözleşmesini. Senelerce partneri olacağı Felipe Melo ile yaklaşık 2 ay sonra buluştular. Fatih Terim'in tempolu ve sürekli rakip yarı alana yıkmaya çalıştığı oyunun en önemli parçası oldu bir anda Selçuk İnan. Tempo onun istediği zaman yükseliyor, oyun onun istediği zaman yarı alana yıkılıyor ve o nasıl bir hücum edilmesini istiyorsa o tür hücum ediliyordu. Sezonu süper finalde Kadıköy'de şampiyon tamamlayan takımına tam 13 gol
15 asist ile katkı verdi. Attığı 13 golün 5 tanesini frikikten atarken de 10 yaşında antrenmanlarının üzerine kendi isteğiyle çalıştığı frikiklerden geldi hep aklına. Kusursuz geçen sezonun ardından artık hem Terim hem Galatasaray hem de Selçuk İnan hedefi yükseğe koymuştu artık. Terim Galatasaray'la Avrupa'da başarı hedeflerken Selçuk'un hedefi de bu formunu sürdürüp Avrupa'nın top liglerine transfer olabilmekti. 2012-2013 sezonu başlarken çok sevdiği, canı bildiği arkadaşıyla yeniden buluşuyordu. Yaz transfer döneminde Trabzonspor'a serbest kalma bedelini ödeyerek kadrosuna katıyordu Galatasaray Burak Yılmaz'ı. Bu transfere Türkiye'de en çok sevinen isim şüphesiz Selçuk İnan'dı. Burak ile daha önce müthiş kimya yakalayan Selçuk, mevcut formunun daha da üzerine koyabileceğinin farkındaydı artık. Zaten rüya gibi bir sezon geçirmişti. Ligde gelen nispeten rahat şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'nde oynanan çeyrek final ve o malum Real Madrid maçı. Sezonu 7 gol, 13 asistle bitirirken yaptığı asistlerin 5 tanesi Devler Ligi'ndeydi. Muhteşem geçen 2 sezonun ardından 2013-2014 sezonunda işler kötüye gitmeye başladı bir anda. Hoca ve yönetim arasında gerginlik takıma da yansımış, oynanan futbol geçen sezonların seviyesinin altına inmeye başlamıştı. Fatih Hoca milli takım teklifini de kabul edince Galatasaray'dan gönderildiği haberini aldı. Bu Selçuk'un kariyerinin devamı açısından çok kötü bir haberdi. Terim'in gönderilmesinin ardından İtalyan teknik adam Roberto Mancini göreve getirilmişti. Onun oyun planının merkez oyuncusu ise Wesley Sneijder olacaktı. Terim takımında Sneijder olmasına rağmen Selçuk'un özgürlük alanına hiç karışmamış ve ikisinden aynı anda verim almayı sağlamıştı. Ancak Mancini saha içinde bu ipleri Wesley Sneijder'e vermek istemiş, Selçuk'un özgürlük alanını oldukça daraltmıştı. Bu karar sonrası Sneijder sürekli Selçuk'un işlerini yapmaya kalkıyor, saha içinde sürekli Selçuk'tan rol çalıyordu. Kendini evirmeye çalıştı Selçuk. Daha az topla buluşma, daha az pasörlük, daha az duran top ve daha az özgürlük. Hepsini bir şekilde çözdü ama bir şeyi çözemedi Selçuk. O sezona kadar oynadığı her takımda bir numaralı tempo belirleyicisiydi. Ve bu sayede kendi enerjisini 90 dakika çok iyi yayabiliyordu. Ancak temponun başka birileri tarafından belirlendiği bir oyunda adapte olamadı. Performansı gittikçe düşmeye başladı. Kendi stadında, kendi taraftarı tarafından ıslıklanacak kadar düştü formu Selçuk'un. Çok üzgündü ama çok çaresizdi. Bir sonraki sezona bir başka İtalyan hoca Prandelli ile giriyordu Galatasaray. Onun saha içindeki görev dağılımı ise diğer İtalyandan farklı değildi. Neyse ki Prandelli ile uzun bir ilişkisi olmadı ve kendini anlatabileceği bir teknik adamla buluştu sonunda. 2014 yılının Kasım ayında alınan ağır Trabzonspor mağlubiyeti hem Selçuk hem de Galatasaray için çok hayırlı oluyor. Prandelli ile yollar ayrılıyordu. Onun yerine takımın başına tamamen kapalı kutu olarak Hamza Hamzoğlu geliyordu. Hamza hocayla iyi anlaşan Selçuk sahada artık daha çok rol üstleniyor, daha fazla özgürlük alanına sahip oluyordu. Formu ve performansı yavaş yavaş artarken Wesley ile önlü arkalı uyumu da takımı 4. yıldıza götürüyordu. Galatasaray ile 4. sezonunda 3. şampiyonluğuna ulaşmış, yine şampiyonlukta en çok katkı veren oyunculardan biri olmuştu. Taraftarlarıyla barışmıştı ve Hamza hocasıyla arası iyiydi. Geride bırakılan sezon öncesi kontratını da yenileyen Selçuk, Avrupa hedefini askıya almış, buranın efsanesi olmak istiyordu artık. Ancak Hamza Hoca ile yönetim anlaşamayınca sevdiği bir hocasıyla daha vedalaşmak zorunda kalıyordu. Daha sonra Mustafa Denizli ile kısa bir süre çalışan Selçuk için asıl kariyerinin çöküşünü yaşatacak olay ise şimdi karşısına geliyordu. Galatasaray'ın yeni hocası takımın yıldızı Wesley Sneijder'in isteğiyle altyapı antrenörü Jenolda Riekering oldu. Riekering saha içi ve saha dışı bütün ipleri Wesley'e vermiş, Wesley de bu durumu Selçuk'la ego çatışması olarak kullanmaya başlamıştı. Selçuk her şeye rağmen elinden geleni yapmaya çalışırken takım arkadaşlarına attığı gol için tebriğe gittiğinde bile ters tepki alıyordu.
isyan edemedi artık. Yorgun hissediyordu kendini. Çok başarısız geçen bu 2 sezonda sahada yokları oynuyordu. Ancak bahsi geçen senelerin birinde öyle bir gol attı ki başarısız geçirdiği 2 seneyi unutturdu tüm Türkiye'ye. A milli futbol takımımızın İzlanda ile oynadığı mücadelede son dakikada attığı muhteşem friki golüyle takımı Euro 2016'ya taşımış, yeniden tüm Türkiye'nin kalbine oturmuştu Selçuk. Ancak bu gol onu uzun süre kalplerde tutamamış. Formu ve performansı gitgide düşmeye devam etmişti. Mutsuzdu ve bu durum onu iyice başarısız hale getiriyordu. Başarısızdı ve bu durum onu iyice mutsuzluğa sürüklüyordu. 2017'nin Aralık ayında onu zirveye taşıyan hocası Fatih Terim'le yeniden bir araya geldi Selçuk. Bu kez bambaşka takım arkadaşları vardı. O artık rotasyon oyuncusu olmuş, bunu da hocası aracılığıyla kabullenmişti. Takım içi kimyayı sağlıyor, rol geldiği zaman elinden geleni de yapmaya çalışıyordu. Artık mutsuz değildi. O sezon yine şampiyon olmuş, evine bir madalya daha asmıştı. 2018-2019 sezonunda da yine görevi aynıydı Selçuk'un. Ona sezon boyunca çok fazla iş düşmemişti. Ta ki Medipol Başakşehir ile oynanan final maçına kadar. Galatasaray kazanırsa şampiyon olacağı bir ortamda kendi evinde maça çıkmış ve devreyi 1-0 yenik kapatmıştı. Hocanın çok fazla hamle şansı yoktu ve kulübeye baktığında yaklaşık 10 yıldır en çok güvendiği adamı gördü direkt. Selçuk İnan uzun zaman sonra kurtarıcı olarak yüksek sorumluluk sahibi bir şekilde oyuna giriyordu. Hocasını yanıltmadı ve bundan 5-6 sene öncesinden kesitler sundu Selçuk 45 dakikada. Galatasaray kazandı. Selçuk bir kez daha şampiyon oldu. Bu 45 dakikanın ödülü de yeni kontrat oldu Selçuk'a. 1 yıllık kontrata attığı imza şampiyonluk kariyerinde atacağı son imzaydı artık. 2002'nin Kasım ayında Manisaspor'a karşı oynadığı maçla beraber başlayan serüven 2020'nin Temmuz ayında Ankaragücü maçıyla son buldu. Geride bıraktığı 18 sezona 16 kupa, 77 gol, 103 asistin yanı sıra fethettiği milyonlarca kalp bıraktı Selçuk İnan. 2000'li yılların Türk futboluna damga vuran simge isimlerden olmayı başardı. Bakkalda çırak olarak çalıştığı zamanlarda bakkalın kepengini kale olarak kullanıp şut atarken hayal ettiği birçok şeyi başardı. Hisleriyle hareket etti hep ve o hisleri onun bu kadar sevilmesinin en büyük sebebiydi. Çünkü hissederek oynadığı zaman hissettirdikleri benzersizdi.